אוידו לשם כי טויף, כי לאוילום חסדוי, תאירה אידלום פון די גנצה ולט, איך אובה איך זייר ליב, סידו עייב ירושלים, אבוין תיכה גיס צווי, ונרות ליב גנץ כלל ישראל, בנפש, ברוך השם, הראש השונה, יצוקים תאיום כיפר, סיבן הגנץ יו, איזמנדן דמנשן, ודף נשדורתן, dem Chizu kede id weist alleen, wo seist im Kieper? Wo seist? Buch Hashem, mot am Aalech, am red nisch baren Davinen. Der nisch redden baren Davinen, dos ja gewaldike Sach. Ich will auch sorgen, am Mensch soll wissen, bei uns hat man gesagt, die müssen einen gewähnen Kinder, am Mensch fort auf die Schiff. In der Rota Zimmer, und hat mache ein Loch בהם עם צימר, ונעזור רם לבוס גי דירון, נחשמח הלוך במיר. דתר הצילה, דגן צר שיף את טרסקן, וסת קיילן שאתה עוזי קלמת דיקר. וזו ויזו נאמן שאת נשיל, מחת הנבח, דגן צר מין יד, ואת הטרונקר עם דגן צר קליפס. אוי לנו מיום הדין. מידו טויבו מרובו מרובו פרוניויס, אמי רצח אופ נשצו רדן, מי וייס נזמם לרדם איבר שלו מזוגת המלך, הנה המלך שטיב, רד מניש, גייט הרויס במלך שטיב, גייט זוג נוצי מרדות. נשטו אז המציס נזמם המלך אש נשטיב. את זה וגוד את הרזיים. נו דבי לך זוג נוח הנקידה, נוח הנקידה, מרגימור זוגת אז המן שטיב שיבה באהבה, איז דיזדוי נויס ועד כזוכי יויס. מיר דאב און זאך נמן ציטין באהב באהב איסט אמ זון שטונד מן דעם נאם דעם דאבנען שווער בור השם סיצער רויס א סייפר די וואט פילע אפ אנגליש פוס יעדער אין קען עס פארשטיין לערנט עס צו פארשטיין וואס דו זייסט דאבנען באהב איסט אמ קומט פרי מי קומט נישט די לעסטע מינוט מי מאכט נישט דאן אין דעם שבת פילע סא דרך אז יטוס מאכן באהב אין די קינדער זען אז יר מאכט באהב אבער אז יר מאכט נישט וואו זאל די קינדער קימען זיי איז קוויאדטיט אוי סו יא דובו ערב שבת זיי קוסט מיר געזינט אַלע מאל ווינטער זימע די וואס קימען שפּעט ביי מיך ערב שבת קימען אַלע מאל צו דער גריג 3 שו שום שמיים פאמיר אין שטי פלאג א מינחה דעם שן די רב צו מינחה וואס שנון קי פון מיט וואכט משן אב שבת מיזוק של חונע גאננו באן לכט די מנשי נישיל יר ווי זיי אסור שוינים מיט אַלע מאל באמיר דאס מאל לכט די נאל בשופריר איך ווייס אז איך נאמע ריין דעם שבת מיט מיט שמחה איך ווארט אב דעם אז איך ביז דו אין צווייטע מינוטן און דריין ערב שבת איך האב עס ליב איך קים פרי לא מוזל אתת את קים שפס אחי פון אקינט מיזוק בו איך הלו דער אבא שם עוד גיזוק את דימין פון ערב שבת אז איך יום קיפר שי הגמר פון אבוך שדו ערב שבת ערב שדו בנחת ולצשלוף נגמר פון טוב ערב שבת, הגמר פון הגנצה ווח, משיק את הרובה, מינכה די גנצה ווח! נאום דו ערב שחוידיש, נאום דו ערב ששונה. רבו ישראל, נמצח סיטים באהבה, ירגי דוד, ירגי רד מת המלך, ירגי זד מת המלך, סי אהבה, ירקים פאר וזמן, יחפ נשכמינים, ירבלי נדר על התפילה, סיבורך משתעת ופסל נעשור ראשונים. נויט נצחה כנגד כולם בי גרויסי דוס חושי שונה הרי נחפת עשור ראשונים חפת הרי נערב שבס המינכה עשור ראשונים שטרק צח יחובך זה ירליב נוחם אולי מרד ברם דבנם בגרופ מנם גם צור מיניין ממחת הלוך אוי צידה ואיתי את הטריט מיר רבחת הלוך בהם אשתים עליה בסייה אישי ואת הטריט מיר ראים שאתה זולל מידו טויבו מרובו מידו פרוניוס חומש מספומים איבר אבי רקיק בן הקילוגנים המצווה פינה פינדת קילוגן אידן ידר מצווה יש פינה פונדת מול שחר הקרן די אבי רק הנישבות של לייק לייק דיבר חורב גיבור אמי נמצא חינת הציזמן סיבה ביסת לתסיגיון תזוג תסעה לצורס
Ich war mit Redbaren Davinen. Ist das ein Mensch gedacht, du sollst nicht reden? Nicht nur er, er gedacht, ich auf allem, wenn so schwach gelächer bei ihm schief. Also Davinen in der Schiel, was mir rettisch waren Davinen. In dem Schiess, so der Ewigste auch geben. Broche war als Loche, ich bin 100%, an der Schiess, ich ihn nicht zu bringen in die Gehule. Und wir so sehen, bekorre wir meinen, agulas aklal, agulas aprat, so tom geschädigchen, פרנוסס, שולם בייס, קינדר, אלה הצלוחס, יחור בייך ליב, אגוד גיבן ציור, הקוטן שבחבורו גם ליאל, הכוהר רבינוביץ'.